Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, афырхаҵа гәымшәа, амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара раԥхьагылаҩцәа руаӡәк, Заур Андрушька-иԥа Адлеиба иԥсҭазаара далҵижьҭеи сынтәа иҵит ԥшьышықәса. Аветеран ихаҭа дызхьымӡаз, аха иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь ианашьаз аҳәынҭқарратә ҳамҭа Леон иорден иҭаацәа рнапаҿы ирыҭан иара даныԥсыз аҽны, октиабр 18 рзы. Заур Адлеиба аибашьра ахы нҭҟьа наркны уахыгьы аҩны дҳазнымкылеит, убрахь дыруан. Дырхәит ари. Дырхәын дааит, ԥыҭрак аҩны дыҟан, имузт. Иӷьаанӡа ихәра еиҭа аибашьра дцеит. Еиҭархәит. Убри иахҟьаны акыргьы дныҟәеит, ахара ахәшәтәра азыҳәан, аха хәарҭа имоуит. Уажәраанӡа иԥсы ааигеит, дыҟан абырзагь шәымчала. Аҵыхәтәаны ачымазара иааин дыԥсгәышьеит. Абри дазгәарҭеит иара, Заур Гәаҟ. Леон иорден ирҭеит, абра искуп. Абри агәаҟра иатәны ирҭеит, аха ари нахыс абзиарақәа Анцәа иҟаҵа, аригь хьӡуп, ари уаҩроуп, ари ламыс дууп, ари ажәла ираҳаит аибашьра иӷәӷәаны дшалагылаз. Абри даанӡа умнеи, дад, иусыркуеит. Имшра узынхааит. Абзиара Анцәа ишәзыҟаиҵааит. Заур Андрушька-иԥа Адлеиба анышә дахьамадоу аҭыԥ ахь лассы-лассы иаауеит уи ицеибашьуаз иҩызцәа. Иргәаладыршәоит иара аибашьра адәаҿы ихы шымҩаԥигоз, иааирԥшуаз агәымшәарала иҩызцәа ргәы шышьҭихуаз. Ажәакала иуҳәозар, дҿырԥшыган. Аха ари аҿырԥшыгара ахьааԥшуаз аибашьраҿ мацара акәӡамызт, иара аԥсабарала имаз ацәаҩа аӡәгьы итәы иалаҩашьаӡомызт, ицәымӷын амц, дацәшәаӡомызт аиаша аҳәара, насгьы уи азықәԥара. Нас иџьашьатәума ақырҭқәа аԥсуаа ианырҿагылоз аамҭаз, иара иеиԥхьхәыцрада амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара дахьалагылаз? Абџьар ршон, уи зкыша агәыԥқәа еиҿыркаауан. Ари зегьы здыруаз ақырҭқәа Заур Андрушька-иԥа игәаӷ ӷәӷәала ирыман, изныкымкәагьы иқәмақархьан. Аха апатриот иаша сшәап, схьаҵып, мамзаргьы аамҭа маҷк аҩныҵҟа акәзаргьы сҽыԥхьаскып ҳәа ихахьгьы иааиуамызт. 89-тәи ашықәсаз аиҿагыларақәа руак аҿы иара хәра ӷәӷәа иоуеит, аха иԥсы еиқәхоит. Аԥсуа-қырҭуа еиҿагыларақәа раан 1989 шықәсазын аԥхьа, ижәдыруеит зегьы, ара издыруа рацәаҩуп, изымдыруа ыҟазаргьы, арахь аҭажәылара рҿаархеит, абри Алӡгабагьы рҳәа ыҟоуп Очамчыра уахь ҳара Елыр иаҳшараҿ. Абра дара ааины ианықәла, абырсынтәи, ҳара Аԥсны аганахьала аҿагылара ҟарҵеит, убра абџьар змаз усҟан ҳара автомат ҳамамызт, бџьарла ҳаиқәшәамызт. Даже убри иҟаларц ԥыҭк шыбжьаз ҳара аԥсуаа арегистрациа зманы, закәанла, зинла иҳамаз абџьаргьы ҳамхны аамҭала идыргылахьан дара. Убысҟан абџьар зхы иазырхәаз убра Расим Баиқәыӷәли ҳәа дыҟоуп, Очамчыра дынхон, как раз са сызҿу Заур Адлеиба Андрушька-иԥеи иареи еизааигәан убра еигәылацәан инхон. Расим иӡӷаб Еҭери ҳәа дыҟоуп, ахаҵамԥҳәыс, Аԥсны афырԥҳәызба ҳәа ҳазышьҭоу, иахьагь лыԥсы ҭоуп, аԥсҭазаара бзиа Анцәа илаҭәеишьааит. Убри абензовоз наган ацҳа иқәыргылан амҩа кны, арҭ аарцәала итәаны, абри Заур, Расим, Еҭери, убра Заур Кьут, убысҟан дрылан, сара убыс сыздыруеит. Ҳаргьы убыс еиԥш ианыҟала аамҭа азыҳәан илеиз ҳауп, аха ҳара ацҳахь ҳнамышьҭкәан, ҳааскьаны амҩақәа ҳаркны иҟан. Ара Цагераагь дәықәларц иалаган, урҭгьы уа шьоукы амҩа ркит, ана абас еиԥш аилаҩаса аныҟаз, убри инаркны абри Заур Адлеиба абри ахҭысқәа зегьы-зегьы ирылахәу аџьабаа збаз аӡә иоуп. Заур Андрушька-иԥа Адлеиба дызлиааз аҭаацәараҿы ирызҳауан ԥшьҩык аишьцәеи хҩык аиҳәшьцәеи. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Заур идагьы иашьцәагьы абџьар шьҭырхит рыԥсадгьыл ахьчаразы. Араҟа иҳәатәуп, Заур ибзиан дшеицырдыруаз, зхымҭа камшәоз шәарыцаҩны. Аҵыс ԥырны ишнеиуа абла ҭирҟьоит рҳәон уи изныкымкәа ицшәарыцахьаз иҩызцәа. Абџьар азҟазара иара аибашьра адәаҿы ихәеит. Амца ахьеилашуаз Очамчыратәи ахырхарҭаҿы Заур Андрушька-иԥа иӡбахә аибашьцәа рыбжьара ибзиаӡаны ирдыруан. Ицеибашьуаз ражәақәа рыла, иара ахырӷәӷәарҭақәа ааныжьны, дымшәаӡакәа, дыԥшыхәны иҟоу аҭагылазаашьа атәы аибашьцәа ирызнаигон. Акоманда ҟарҵеит, разведка ҟаҵоуп, Раду аштаб иақәлатәуп ҳәа. Убраҟа илашьцаны, аҵх агәы азыны, ҳабжьы мыргаӡакәа аҷкәынцәа 20-ҩык, 20-ҩык агруппа-группала ҳҽеишьаны ҳахьцоз ҳара ҳгруппа далан. Аҭыԥ аҟны ҳаннеи, аштаб иааигәаӡаны, аштаб дара рхырӷәӷәарҭа, нас иахьыҟаз хазынаха, дара аҩныҵҟа атыл ала аштаб иазнеитәуп, аштаб ԥумжәар, дара рхырӷәӷәарҭақәа ҵысуеит, аԥсҭбара рацәахоит рҳәан, акомандирцәа убыс иазгәарҭан, ҳара, иара, сара, нас, Руслан ара дыҟоуп, Сустик, Адлеиба, ҳара иеицыз, нас, Адлеиа ҳауп ҳәа акәымкәа, ҳҽеибыҭан, нас, еиқәгәыӷуа ҳәа, абри ҳаиҳаб иакәын, ҳагәҭа днаргыланы, убраанда шьҭрак аҟны агранатомиотчик ҳицын, Иура Воуба ҳәа дыҟоуп, иахьа иԥсы ҭоуп. Убри ҳицны аԥхьатәи ахысра иара, ҳабжьы мыргаӡакәа, ҳарызгәамҭакәа ҳнеир, иара дхысыртәы днеин аҭыԥ аҟны дтәеит, 5-6 метр иаҳцәыхарамкәа, иара дгәаҳҭартә, нас, как-то ҳаихылаԥшуа, ԥырхага ҳәа акыр иауама, ҳаихәаԥшуа ҳаштәаз, нас уи деихсит иара аштаб. Аштаб данеихс, ахахьала аҩбатәи аихагылоуп изықәшәаз. Аҩбатәи аихагыла ианақәшәа, аҩны нас амца акуан. Уи амомент азыҳәан егьырҭ ахырӷәӷәарҭақәа ҳрымарахьала, ҳрыӷьарахьала ҩба-хԥа хырӷәӷәарҭа ыҟан, арыӷьарахьалагьы ыҟан, аха ҳара иара иштабымзи, агәҭа ҳахьнеиз аштаб анԥыржәа, егьырҭ рхы дырҵысит, ҳара агәарабжьара ҳабжьахеит, уа хыҵакырҭакгьы ыҟаӡамызт, џьара ҵлак уавамтәозар, ҩнык уавамтәозар. Кәатеи рыцҳа, нас Заур ишьҭахьала ахы иқәшәеит. Ишьҭахьала ахы иқәшәеит, избанзар наҟ-ааҟ уа аҩныҵҟа ҳҭакушәа иалҵит, ихысуан. Иара абжьара дыбжьахашәа даан, иҟәаҟәахьала ахы шиқәшәаз аҟара ҳбеит. Нас ԥыҭраамҭа ҳаиҿахысуан, аӡәы аџьаԥҳаны дасит, нас уа ункыланы ахырӷәӷәарҭа анукылогьы уи шаҟам, нас уа иалахәыз зегьы иргәалашәоит, ҳкомандирцәа ирдыруеит. Иҳахәҭаз, иҳадыз адҵа нагӡаны, ҳџьаԥҳаны ҳара ҳахәцәа, нас аӡәгьы днымыжьӡакәаны ашьҭаҟа ҳхынҳәит. Абас ауп убри ахәра шиауз, ҳара ҳицын. Ахәра ӷәӷәақәа иманы, аха зыԥсы ҭаны аибашьра иалҵыз Заур Адлеиба аҭынч ԥсҭазаара нап аиркуеит. Иааӡоит, ршьапы иқәиргылоит ихшара. Иԥа Дмитри, иԥҳа Камеи. Дагмызт ацәгьеи абзиеи, ихы акгьы иаҵаирхомызт. Аибашьра изыннажьыз ихәрақәа ирҭоз ахьаа даиааины, уи инмырԥшӡакәа дынхон, дынҵуан. Анцәа изоуижьыз аамҭа хыркәшамҭахь ианааигьы, ичымазара дышзацәымцоз шидыруазгьы, аԥсра хаҵаҵас дазыԥшын. Дхәыҷызма, нас, 50 ршықәса зегьы икӡамыз, ҳақәла иакәын аибашьра ианалагоз, иқәра маҷӡамызт. Ари ахәрақәа иоуз зегьы ус уахьихәаԥшуа, 10 шықәса рышьҭахь, 15 шықәса рышьҭахь ишинубаалоз аҟара иубартә иҟан. Аха нас ахәыҷқәак иааӡеит, ахәыҷқәа нас зегьы ижәдыруа роуп, ирызҳаит, илшоз ҟаимҵар дабацоз, дасу илшаз даҿын. Аха агәамбзиарақәа шимаз ҩынтә-хынтә исеиҳәақәахьан, аха агәра згомызт, игәы сырӷәӷәон. Нас ари иахьа ианаршьаз иара аорден, Заур рыцҳа, ус, уара ихәҭамкәаны ихьӡ аӡәы иҳәеит ҳәа шырымҳәо агәра згоит, избанзар ихигаз зегьы здыруа. Уи аӡәы ахаан иҳәараны даам. Аибашьраҿы ирҳәаз шәаҳаит, ахәра иоуз ахәра соут сара уажәшьҭа ҳәа акәымкәан, убри ихәра ӷьаанӡагьы иҭырҩегь иара аибашьра иҩызцәа дрывагылан деибашьуан. Уи знык акәӡам, ҩынтәынгьы ахәра ианылеит иара. Убри иахҟьагәышьаноуп иахьа ижәбоит ишыҟоу, иқәра аҟамкәа ихшаз рҿы дрыцҳахеит, избанда иааӡеит, ирызҳауан, ироуаз аԥсҭазаарақәа мбакәа иахьа адунеи иԥсахит. Заур Андрушька-иԥа Адлеиба еиԥш иҟоу афырхацәа рҭоурых еиҭаҳәалатәуп, урҭ ртәы рдыруазароуп изызҳауа абиԥарақәа. Ари аҽны анышә дахьамадоу аҳаҭгәын аҿы еизаз аибашьцәа ирҳәон, Леон иорден занашьоу Заур Адлеиба иахьа иԥсы ҭаны дрылагыламзаргьы, иара ишаанижьыз аԥсадгьыл амаҵ азызуша. Аԥсны азыҳәан акыр ихьанҭаз аҭоурыхтә ӡеибафара аамҭақәа раан Заур Андрушька-иԥа инапы злакыз ажәлар ринтересқәа рыхьчара иԥа иациҵеит, аха уи аҭынч ԥсҭазаараҿы.